kwincwadi yomvangeli uJohane ichapter 17 phansi kwesasihloko ndaba esithi uYesu uthandazela abafundi bakhe. Ilizwi lethu salifumana kwincwadi yobhalo ngumvangeli uYohane ichapter 17 iphepha ezantsi kule yami iBhayibhile 10:58. Ngenxa yokonga amaxesha sawuthi sithathe imiqolo nje ibe mibili, la mqolo we-20 siyoma kula mqolo we-21. Isihloko ndaba sona sithi uYesu uthandazela abafundi bakhe. Masiqale ke nabo sebeyifumene kula verse ye-20. Andiceleli ke aba bodwa, ndicelela nabo bayakukholwa kum ngelizwi labo, ukuze bonke babe banye njengokuba wena bawo ukum mna ndikuwe, ukuze nabo babe banye kuthi, ukuze ihlabathi likholwe ukuba wena wandithuma. Ilizwi likaThixo eli makasikelele ukufundwa kwalo lingakashunyelwa njengokuthi ndawona phakathi. Amen. Bawo umongameli nomama umongamelikazi, abashumayeli, umama unoBhayibhile, ndibulise otata, ndibulise omama bonke, ndibulise osisimantombazana, ndibulise abantu abasindwendweleyo abakhona, ndibulise nabantwana abancinci abakwazi uzithethela, ndibulise iGildas zonke. Ndivumeleni ke ndithi one heart, one way. Ndibulisile ke wonke umuntu onivayo izwi lami ngelihle igama lenkosi, umfeni wami umvukeli Bhotani. Bawumhlathi akho nto mna ingako ndizokuyenza, kwaye andiyovayisi, kodwa ndicelwa nguye uvayisi into yokubana mandime phambi kweziGildas namhlanje ndizo-unveila le theme yalo nyaka. I-theme ethi promoting togetherness through Christ. Okanye ukukhuthaza umanyano ngoKristu. Akho nto ke bantu abatsha aye uvayisi wandixhobisa ngayo uba ize ndithethe kuni namhlanje. Uye wandinika ke ne-theme kuphela ukuba mandizokothula yona namhlanje. Yena namhlanje xa ndibona i-notification yakhe kuWhatsApp, ndacinga into yoba ndifika ikhona into ethi ize ndiyithethe. Ndase ndafika enqweneleni into yokubana uThixo anganathi namhlanje. Ndizawukhawuleza ke ndijike ngoba imini yona ixakekile.
eyona nto ziguilters endibhaqayo apha kule team kaVice leli gama lithi togetherness. Andazi ke mhlambi lo wazikhona na izinto ebezijongile apha emanyanweni phambi koba akhethe le. Gama ke lithi togetherness lithetha ubunye okanye ubungano. Le nto uthoka ngayo ngamanye amagama unity. I-togetherness ithetha ukuvumelana nokudibana kwabantu ngenjongo enye. Le nto uVice athetha ngayo sisimo apho abantu bexhasana. Sixhasane abantu abatsha ngexesha lobunzima, sixhasane nangexesha langoku. Sisimo lento apho abantu besebenzisana, ngoba insebenziswano ingasenza into yokubana sibe together. Iwasisimo lento apho abantu behloniphana, omncinci ahloniphe omdala, nomdala ahloniphe omncinci. Kodwa singapheleli ekuhloniphaneni ngokwe-age kuphela, kodwa sihloniphe nezimvo zabanye abantu. Ezi zinto ke ndizikhankanyileyo zizinto ezinakusenza sonke sizive siyinxalenye yomanyano lwethu, ngoba sipromotha i-togetherness through Christ. Ivani amazwi athethwa nguDavide kwincwadi yeNdumiso, ichapter 133, ivesi yokuqala, athi uyabonani kuhle kumnandi ukubona abazalwana bemqhelomnye banjenge-oli izihla ezidevini zika-Aroni ihambe yofika emqukumbelweni wengubo yakhe, ngoba sipromotha i-togetherness through Christ. Benthiya andizohlala. Ezinye izinto ezinakusenza sibe banye yi-good communication. Into yesibini ibe ukwabelana ngolwazi, okanye abantu abatsha sabelane ngezinto ezinakusikhulisa emoyeni. Ize into elandelayo enakusenza into yoba sibe banye luthando nenceba. Sibonakalise abantu abatsha ukukhathalelana, sikhathalele abanye abantu. Hayi ke mandiyeke into yokugqibela, brother Matshoba, luxolelwano. Uxolo ziguilters into enqabileyo. Kufuneka noba ii-guilters zinyatheleke kugeneral, ingapheli imini zingathethisani, ngoba sipromotha i-togetherness. Sikuye uKristu.
Bonenwane nokugqibela bawunathi umkiliki umfo waseThaso wakholwa ilizwi likaThixo kumathapha seDamascus lathi lakumkhona ilizwi kambe sithi ngimbonile xa ngibethwa umbane wathi ilizwi ethethwe angilivanga imfolofo ebhalela ibandla lase-Efeso esithi mina mbatho wasenkosini ngiyangivuselela ukuba nihambe ngalo ubizo elabizwa ngalo ninobulali nithobelane nisenziwa luthando athi levesi yesithathu nikhuthalela ukugcina ubunye bomoya ngentambo yoxolo bathetha loo nto xa ithetha ngoxolo mandiyeke ke Securitas ngelithi the secret of unity is found in the equality of believers in Christ. La mazwi eSecuritas waxaphula kwincwadi ebhalwa ngu-Ellen G. White wathi lokho xa isihla nayo we are one in Christ Jesus. Through faith in Him, we become members of the royal family. Kanti uJohane ngencwadi esifunde kuyo uthi ukuze babe banye ngokuba wena bawokum nami ndikuwe ukuze bona nabo babe kuthi into ethetha ukuthi uYesu noyise together namazwi abhalwa umvangeli uYohane kubungqina ngoYesu wathi khona semfeni kwami usuke yena waphambi kwami ngoba yena yetani enzalisekweni yakhe sasuke sasusa ubabalo ngesikholunye ubabalo ngoba kaloku umthetho wawa ngoMosisi ubabalo lona lafika ngaye uKristu wathi yena uYohane akhona mnye omaziyo uye yedwa ngoba uhleli esifubeni sikayise asuka amaJuda athumela amadoda awephuma eJerusalema ayombuza uYohane ukuba ungubani na wathi uYohane xa bembuza ukuba unguyena uKristu wathi hayi ndinguye bathi sicelele ukuze thina sisimpendulo unguye na uEliya wathi andinguye wathi mina ndililizwi lophuma lathandulukayo ophuma entlango elithi yitshelelezeni indlela yenkosi njengoba wayethilo umprofethi uIsaya sabe izinto zisenzeka phezu kwentaba yePhataphara kude kufutshane apho uYohane wayebhaptiza khona wathi wakumbona uYohane uYesu wathi naso imfana kaThixo ethwala isuse isola sehlabathi yayiphatha imfana kaThixo kayicanda amathafa yaso imfana kaThixo yakela ethinini yathibana nabafundi bayo beqhubelana ngombona babuza abaFarisi besithi kungani na ubanethele lapho emini yeSabatha waphendula uYesu wathi alikunesetshanga na wenziwa nguDavide wasuka uDavide wayedinga Thixo wafika ezinyaweni zikaThixo wathatha isonka esasihleli phambi kwenyawo zikaThixo wanika abo wayehamba nabo wathi thabathani nihle bathi bakugqiba ukudla wathi neni uYesu yiyo inkosi yeSabatha
yehla inkosi yesabatha yangena esikhungo yafika kukhona indoda eyanestroke kwingalo yasekunene wayiphilisa uYesu wathi uYesu ngoba wayizazi imicamango zabaFarisi wathi sukuma ume phambi kwabo babone ukuba uphilisiwe ngoba babesenza iqhinga lokumbamba. Yathi yaphakama le ndoda waphuma uYesu bashika besilwa bodwa unjalo uThixo simkhonzayo sizola sithi intshaba zethu sizenziyele kancengathi sizuka siqabane sodwa unjalo wethu Thixo Bambani uYesu uProfeta Majoba xa inyuka intaba nabafundi bakhe wayokuthandaza entabeni apho wamtshisa khona uSimoni igama wathi umPetrus wathi xa sihlala intaba wathi nisakubizwa ngoba ningabafundi wathi nawubizwa ngoba ningabapostile ulapho uJudas Iskariyothi lo wathi umaJuda endithenda amanga ndambeka esifubeni iyoba nguye ize nimthathe nimbambe ambeke isandla amaJuda. Yathi indoda eyahamba noYesu yakhupha ikrele waphendula uYesu wathi libuyisele ikrele ngoba kaloku ikrele abanekrele bayakutshabalala ngalo ikrele. Ndamphesithi uKhayafa kumele sife indoda ibenye libuyisele ikrele. Le nto yekrele yandikhumbuza uDavide xa ibuya emfazweni bangena indoda imdaka entloko igugela zimpahla ingathi ibihambisiwa isinobumnqamlezo. Wabuza uDavide uvela phi na? Yaphendula le ndoda yathi ndisuka emfazweni ndifika uSawule selefikile. Yathi le ndoda phezu kwentaba seGibhowa ndifika uSawule seyayekela intamo engathi yinyathe amathokoza phezu komnqamlezo. Yathi le ndoda wathi uSawule le ndoda igqibezele ngoba andisaphila. Yamgqibezela le ndoda yathatha ikrele yamhlaba phambweni latsatsa igazi lakazuka ikhuselo lezulu phezu komnqamlezo wanyibili umhlaba ngoba uwe umthe mkhulu elinxeba yamhlaba lona lelanxeba. Wathi uThomas xa engakholwa uba nguye ebona amanxeba asesandleni wathi andalibona elanxeba lisaphangweni ngoba iprofeta itogether in Christ. Okay, nangona phakathi. Amen.